Өрөмүөн кэннэ барыта сып-сырдык, ып-ыраас, эргэ линолеум оннутугар кафель тэлгэммит истиэнэлэрэ киһи хараҕа саатыах кылбаа маҥан кыраасканан сотуллубуттар. Аһыыр сир, палааталар барыта уурбут-туппут курдук оҥоһуллубуттар. Оҕо оонньуур хоһо эмиэ иккис тыынын ылан, сэргэхсийэн турар. Ремонт иннигэр туох этэ, иһин ырааттаҕа дии ремонт оҥоһуллубута, ол иһин эргэрбит иһин оҕус курдук этэ, билигин оттон отделение бэҕэ көрөргө курдук ыраас, сырдык уонна үлэһиттэргэ даҕаны үлэлииллэригэр чэпчээтэ, барыта кафель. Отделение 15 куойкалаах, үлэһиттэр бары өр кэмҥэ үлэлээбит баай уопуттаахтар. Оҕо түргэнник үтүөрэн тахсарыгар бары кыһамньыларын ууран үлэлииллэр. Сүрүннээн биэстэригэр диэри саастаах оҕолор тыынар уорганнара ыалдьан эмтэниини ааһаллар. Итиэннэ аллергия уонна ис ыарыыта оҕолору моһуоктуур эбит. Маныаха төрөппүттэр оҕо аһылыгар уонна элбэхтик хамсанарыгар болҕомтолорун ууруохтаахтар диэн быраас сүбэлиир. Сладкайны эрэ буолбакка, барыанньа, сир аһынан, миин ыһаары чэ наһаа маннык билиҥҥи фастфудка үөдэйбэккэ онно иккиһинэн туран витамин иһиэхтэрин сөп поливитамины бэйэтин сааһынан көрөн ханнык ылар кыахтаахтарынан атылаһаннар хотя бы витамин да булуон наада аквадотрим капельнайы любой киһи атлаһыан билиҥҥи кэмҥэ ону ол таһынан онтон сөтүөлээһин таһырдьа оҕо оонньуура сүүрэрэ ити хааны хайыыр бөҕөргөтөр буоллаа дии. Иккис тыынын ылбыт оҕо отделениета мантан ыла Россия үтүөлээх бырааһа Клара Илларионовна Тарабукина үтүө аатын сүгэр буолар. Клара Илларионовна харыс да сири халбарыйбакка үйэтин-сааһын тухары оҕо доруобуйатын туһугар бэриниилээхтик уонна таһаарыылаахтык үлэлээбитэ биир идэлээхтэригэр үтүө холобур буолар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.